Plim Plim presenta... Aprendemos los sonidos de los animales. ¡Hola, amigos! ¿Están listos para aprender cosas nuevas y maravillosas? ¡Claro que sí! Veamos qué tiene Arafa para enseñarnos. ¡Niños! Hoy aprenderemos los sonidos de los animales. ¿Quieren escucharlos? ¡Sí! ¡Qué divertido! ¡Qué bien! Entonces comencemos. Así hace el perro. El gato. La oveja. La vaca. El cerdo. La gallina. El pato. El león. El elefante. El mono. Y el caballo. Ahora que conocemos los sonidos de los animales, podemos jugar a las adivinanzas. ¡Sí! ¡Genial! Presten mucha atención a los sonidos. ¿Recuerdan qué animal es este? ¡Es el perro! ¡Muy bien, amigos! ¡El gato! ¡La oveja! ¡Claro que sí! ¡Claro! ¡La vaca! ¡Es el cerdo! ¡Lo están haciendo muy bien! ¡Es la gallina! ¡Eso es! ¡Eso es! ¡El pato! ¡Es el león! ¡Claro, amigos! ¡Muy bien! ¡Es el elefante! ¡Es el mono! ¡Qué bien, amigos! ¡Es el caballo! ¡Claro que sí! Muy bien, niños. Aprendimos a reconocer a los animales por sus sonidos.